Нёбдінса видз-му овмӧсын зільысьяс виччысьӧны профильнӧй министерствосянь отсӧг. Тані кыпӧдісны комбикорм вӧчан цех. Та могысь видзисны 45 миллион шайт. Та вылӧ босьтлісны субсидия, и видзӧм сьӧмсӧ министерство бӧр бергӧдіс овмӧслы. Но эз ставсӧ. А сэк кості цехсӧ дасьӧсь уджӧдны лунтыр. Ӧд сюрукъяслы кӧрымыс ёна колӧ регионса видз-му овмӧслы. Та йылысь водзӧ миян сюжетын. Сегодня у нас три рецепта. То есть есть для телят, для дойных и для сухостойных коров. Талун Нёбдінса кормоцех дасьтан выйын на, но медшӧр инъясыс зільӧны нин. Эмӧсь бункеръяс кукуруза, чаз, ид, колясъяс улӧ. Торйӧдны позьӧ и микроэлемент да сорасъяс. Ставсӧ посньӧдлӧ машина. Дальше уже подъезжает кормосмеситель. Водзӧ сэсся воӧ кӧрым соралан машина, сійӧ чукӧртіс нин кутшӧмкӧ сорас. Силос, сенаж, турун, воӧ и пуктӧ комбикорм, ставыс торъя лыдӧн. Киӧн уджалӧны этша, а йӧлыс бур. Буретш йӧв содтӧм вӧсна овмӧс 2020-ӧд воын заводитіс кыпӧдны кормоцех. Асьныс ньӧбисны стрӧитчан материалъяс, удитісны донсявтӧдз. Стрӧйба кыпӧдӧм вылӧ муніс воысь унджык. Тайӧ кадӧн тшӧтш и эмбур чукӧртісны. В первую очередь необходимость. Тайӧ вӧлі зэв нин колана, а тшӧтш и гуся мӧвп. Ветлам уна Россияті, гырысь овмӧсъясті, и сэні быдӧнлӧн эм ас завод. Найӧ концентратъяс оз ньӧбны. Быдӧн тӧждысьӧ пемӧсъяслӧн дзоньвидзалун йылысь и гӧгӧрвоан, мый тадзи и колӧ, мый тадзи бурджык, и быть колӧ стрӧитны ас цех. Нёбдінса овмӧсысь сюрукъяс донъялісны нин кӧрым, а зільысьяс оз дзебны радлун. Хозяйство развивается. Овмӧс миян сӧвмӧ, ферма стрӧитӧм, со тайӧс. А ӧні кӧрым дасьтан цех, и водзӧ кутам уджавны. Меным тайӧ ёна сьӧлӧм вылӧ воӧ. И эм удж водзӧ вылӧ том йӧзлы. Коді окотитӧ зільны, налы лоас тані уджыд. Эмӧсь нин кӧрым дасьтанінлӧн ас ньӧбасьысьяс. Талун республикаса 10 овмӧс содтӧны Кӧрткерӧсса комбикорм асланыс пемӧсъяс вӧлӧгаӧ. Комбикорм, пусть не в гранулированном виде, он расходится по предприятиям республики. Комбикорм паськалӧ овмӧсъясӧ, сьӧмыс оз тырмы миян, а воӧны и ставлы отсалам. Вочам кӧрым и нуӧны вочасӧн. Ӧні со эм нин 304 заявка войвылӧ. Виччысьӧны, кор сувтас Печора, мед нуны миянлысь комбикорм. Йӧз гӧгӧрвоӧны логистика и мый тадзи донтӧмджык. Цех вочасӧн вермӧ дасьтыны 3 тонна кӧрым, но артмӧ 1 тонна на. Оз тырмы кутшӧмсюрӧ эмбур, тайӧ, шуам, гранулятор. Колӧ содтыны и би сетӧм 80-сянь 130 киловаттӧдз. А нӧшта на и во помӧдз удитны босьтны вӧчӧма Комиын сертификат.